Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasantaan nga intay ikanbiyag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailinga di tinagan a Lolita, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nangato ti arapaap ko para iti anak ko. Ket gapo siguro iti saan a nasayat nga aramid ko, iso asaan kumet, anagunod ti baligi. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Lolita, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kaya't mo asawan anak ko. Si kamanan ti makaawat iti kangatuan apam madayaw ita grade 10 kayo. Wala na. Ay na talaga bilibakan ka anak ko. Awan makaagaw kan ka iti dayta a pwesto. Manipod first year kayo. Si kalata ti first honor. Wala na hang tay paspas nagkungamin ti panagadal ko. Ay katrumbang laeng anak ko. Kat kayat ko. Si kamanan ti makaawat iti kangatuan apam madayaw. Intun agradwar kayon iti senior high. Sige nanang, ikarigata. Tapno awan makaagaw kanyak iti dayta pwesto. Anya nga ikarigatan. Aramidem anak ko. Kasta, si kamanan ti mangyokor iti medalya ti anak ta. Ay katuan alakay. Kasla kayat ko matapadasan na. No niya matirik na ti mangyokor iti medalya. Ay saanan lakay. Aggagat kalatan nga agtalon. Tapno sa ganaan ta ti panagkolehyon to ti anak ta. Hala no isuti ko nam. Kayat ko apasikatan ni Suling. At masapol ang napimpintasak to. Kan napimpintas ti badok ng iso. Apay, di anak na ti makaawat iti may kadwa akang atuan na pamadayaw. Wun, iso ti imbaga di anak ta. Urayan niya tar aramidin da di a Marvin, amangagaw iti kangatuan a pamadayaw. Saan to ngagbaligi? Kaya kastamat ang ti bagbagam. Amo ka, umapapal iti anak ta. Ay, dili bagbagam mat bakit. Agpaiso ti bagbagak lakay. Mariknak dayta. O, si kamot gayam dayta, Suling. Aywan, Lolita, gumatangak man iti badok. Usarag indon isabit ko ti medalya ni Marvin. Siguro, namnamaam ani Marvin ti makaawat iti kangatuan apang madayawan niya. Ay, awan ti kasta a panunod ko, Lolita. Noan niya ti kabailan di anak ko, ay katpagyamana. Ulbod, madamdamag ko, apermi kano ti panagpapansin jay anak mo kadagiti maestro, kan maestra iya pagadalan. Kanayon pa'y kano nga agirigalo kadagiti teachers da. Dagiti teachers, ti mangayat agumatang, kadagiti produkto, mi anak nateng. Kat kas panagyaman kumatan, ta maisuro damot anaimbag jay anak ko. Iso asaan kun apabayadan no dadtunga. Tuho, istal mo kit dia. Ngam oray anya ter aramido. Jay anak ko latta ti valedictorian. Ay kat kablaawan ka gapo iti dayta. Sa anak nga umapal, Lolita. Anya manendag itaawit mo amapan ijay pagadalan, Marvin. Pagsip-sip mo manan. Ha? Eh, saan na? Yung paala ti may sa teacher ko na ito eh. Gatangan na kamo. Ngam saan mo napabayadan? Uray ibagak asan da nabayadan. Ipilit dalat tamot ti agbayad nana. Ay katwan ta saan mo ida magatang? Saan mo apabayadan? Iti kasta, agbalin ka na bang lokadakwada? Ha? Eh, saan matakas ta, nana? Ay na, ibagakan ka Marvin. Saan mo to amartapan di anak ko? Babaan laang iti panangitid mo iti regalo kadagiti mamaestram. Amukmat na ita, nana. Gapot amukmat. Nalalaing ni Banji ngam iti siya. Imbag magtaam mong dayta.
Kumusta ngay, anak ko? Awan ka di pa'y imbagada ije pagadalan nyo, no si ka man ang ti valedictorian. Nanang, awan pa iti imbagada. Kasladyak nam namaan na siyak ti valedictorian ita. Ado dagiti exam mi anangat nga to tinalan ni Marvin nga iti siya. Anya, amangan mo't no sasauran dakan. Kasano mo ngamin, kat kanayon ti panagregalo ni Marvin kadagiti mamaistrayo. San aday ta ti makagapunanang. Talaga nga inatiw nak itaatawan ni Marvin. Ay sana mabalin, mapanak agreklamo ije pagadalan niya, no saan asikat ti valedictorian. Anya, ay saan yung aramidon day tananang, tanakababain. Agparbang ka bakit? Sana nasayati kastang aramidem. Nasakit tinakam ko lakay. Manipod first year da, ti anak ta ti valedictorian. Itakit din nga agraduar da asaan? Kat aminado mo ti anak mo nga inatiw ni Marvin itatawan. Sinaur da lakit di ti anak ko. Mapan ko kasao ti maestro da. Pangasim bakit? Di kagar aramid iti pakibabaynan. Kasaok lang mat ti maestro da. Damagak no apay asaan at ti anak ta ti valedictorian. Ala, palubusan ka. Nga makisao ka itinasayaan. Apay ngay akas niya, sir. Saan mo ten at ti anak ko ti valedictorian? Manang Lolita, bimma ba nga mintigrado ni Vanji? Alangan mo't nga iso ti pagbalinan mi a valedictorian. Unfair mat kini Marvin. Tamo na nga inatiw na ni Vanji kadagiti exam. Adayamot kas jay, sir. Kaya't yung asawan, timabad ti anak ko. Kat limaing ni Marvin, kas jay kade. Ti anak yu ti pagdamagan nyo, manang. Ngam adang amin damag ko nga da boyfriend di anak yu. Amangan mat no dayjay ti nakadadali ti panagadal na. Anya? Adda boyfriend na, kunam, sir? Nadamag ko lang day tamanang. Saan ko anapanagnagan? Namamo na kano dayjay alalaki. Tadumay dayo da dito pagadalan nga basketball. Pamadakas lang dayta, sir. Amangan mat no sinaoryo ti anak ko. Manang, sana mabalin nga agsaor. Uray kitain nyo amin a test paper da Marvin kan Vanji. Saanan, sir? Sige nga rod, patuloy akon. Sige manang, pasensya na talaga. Ngam awanan ti maaramidan mi para kini Vanji. Gaputa talaga abim maba dagiti grado na. Agpaiso ka di nga da boyfriend mo. Ha? Nakaamon niya matitiday tanana. Ken ni Sir Mark, No kasta. Napan kayo, ija opisina na? tanapanak nagreklamo. Apay payla ang anapan kayo, nanang. Imbagak lang arudan nga inatiwnak ni Marvin. Agpaiso ka di nga da boyfriend mo. Kat iso ti makagapo abim mabadagiti gradom. Awan boyfriend ko, nanang. Talaga lang siguro abim mabadag iti grado. Awata mong ti kinapudno bakit? Anya ngay nga rod. Ti panunutin takit di ita kat ti panagkolehyo ti anak ta. Sa bagay ngam nakarkaron ati lastog ita ni Suling ken ti anak na. Apay ayang amin napudot ti daram kadakwada. Kat awan mo ti madingar aramitan daken ka. Amok nga papalanda. Anya ngay kumati apalan daken ka. Ti kinalaing ti anak ko iti pagadalan. Kat nalaing mo ti anak na Ngam nalalaing latta ti anak ko. Manunot mula dayta bakit? Saan da ka nga apalan? Unay dayta na panagpapintas mo, Lolita. Tasaan amabalin nga artapan nak ni Suling. Uray valedictorian di anak na. Masapol ang napimpinta sa klata. Unay kalakit din na yata saan mo akayat agpaatiw. Sigurado adumanon manan aging gatlapayag tingirsina amapan mangisabit iti medal ti anak na. Kanya nga rod ngay, ugali na tamaragsakan mo't iti award ti anak na. Uy, surungkon! Itata nakagraduar kan iti high school. Kaya't ko nursing a kurso ti alaam. Katwan na, nanang. No iso ti kurso na dayo. Madanak to ni iti anak a nurse. Kabalandak nga rin pagadalan, nanang. Ay katigariggatan mi anak ko.
Ni nga tasuling. Pagadalan na mga tatay anak na. Wen nanang, kinamaestro ka nung matikayat ni Marvin. May mayat at tinapilik a kursom. Nay, si kamat ti masabat ko ang nakaukod itinwang Marvin. Kunak man no agad adal ka. Nagsarda nga pailaan nana. Ang namin usarak nga agada. Agur nung kami pay. Sa akagtuloy nga agadal. Day takot ti maganab yun. Ita, saan ka na makaadal? Nana, apay ka di akasla na sakit tinakam yu kada kami. Awan mo't madingar aramidan mi kada kayo ah. Gaputaam mo nga daapal yu kada kami. Idi pa'y la high school kayo ken ni Vanje. Kayat mo nga artapan ti anak ko. Aging ga nagbaligi ka. Nana, saan ko nabasol? Nubim mabadag iti grado ti anak yo. Di ko namkit de. Nagbaligi ka asimip-sip kadagiti mamaestrom. Sige nana, labsan kayo pay. Adu pay ti aramida. Anya ngay ita, saan mo matla kabailan a pagtuluyan ti anak mo? Agtuloy tumutla ang ano makaurnong. Dayta, ti makuna a karma. Ay, jak amukan ka no anya ti ibagbagam lolita. Nagsardang jay anak mo. Jay anak ko, agtultuloy iti panagadal na. Kat iti saan a mabayag, may santon anaan-anay aners. Ay, kat kablaawan ka. Maragsakan nakparakan ka. Maragsakan ka, wano perme nga apal mo. Ibagak maninkan ka, Lolita. Awan ti apalakan ka. Sa anak ama nagapal a tao. Si Mardang matgayam ni Marvin a nag-eskwela. Amoyo mat nga awan katulungan da nanang. Sana kas kada tayo nga da ni tatang. Gunggunada kiti. Apay ka di akas na ti panagsasauyo nanang. Gapo taging gaita. Nasakit pa ang tinakam ko iti panangabak na kan ka. Apay adiyo pa'y lamalipatan ti may papan iti day taabanag nanang. Lipatan yun day dyan. Ay, saan ko malipatan? Ala, igaod mo kit di ti agadal. Ta ipakita ta kadakwada ang nalaleng ka. Kan adayo ti maragpat mo ngem ni Marvin. Apay nga ta ako na ti anak mo, ama ditirik nana. Saan mo't nga gurigor lakay? Naglangan ng ati na oras. Mga ano na banuglahin. Barang numayatan tirik nana itong bigat. At mabano nag-eskwela. Ay, wan nga rod. Sayang ti maadal da itangal daw no sana sumrag. Bumawin tulat ta ah. Malang tailutwak iti naimas asidaan. Tapno daras pumigsa. Nagimas lang arudan ti linutok amasida. Ngam ko nam asaan kalata makapangan. Talaga ama di nanang. Rurusukan ako. Ah, Sos. Madinsa na ito yung nabakat. anya ti kayat mo asawan lakay. Kasaritam ti anak mo. Ang mga numet mo aginaw. Anya, sana mabalin. Agpudno ka man kanyak, Vanje. Masikog ka kadi. Nanang, sandak kumakaungat. Nailawan kami kan ni Jasper. Asino day ta, Jasper? Namamok pa na ang edi high school kami, nanang. No kasta. Agpaiso jay imbaga ti maestro yu idi kanya. Nga adda boyfriend mo. Wala nang kat pakawanandak ko ma. Talaga saan ko na mayulo ti agadal. Makiasawa aklaangan. Anya. Amo matan ni Jasper ama si Kugak. Kat nako na nangagkasar kami. Oh, nakapasyar kayo, mayat manang.
Kaya't ko ti dumawat iti pasensya kada kayo, sir. Para itian niya. Para iti naisawsawang ko idi. Agpay sugayam nga dan kaayan ayat ti anak ko. Kat iso ti makagapo asaan nan amaipas na ti agadal. Ket, kumusta ita ni Vanji, manang? Agkasaran, sir, tamasikukan. Kat no adapan nakabalin na, may saka kumaaninong iti panagkasarda. Ay, anyan dagiti ubing ita. Ay, kat sige amanan. Maragsa ka na. No kayakdak nga alain aninong inton agkasarti anak yo. Kaya't ko kumatagkid daw iti pamakawan kan ka, Soleng. Imbag pa'y kan ka. Tamay sa tawan laangan, maestron ton ti anak mo. Ay na, pagyamanak launay numapasamak day ta, Lolita. Sabay ko mga agpaiso, tamakalpas ti anak ko. Saan nga imposible day ta? Gaputagpada kayo anasingpa. Patsyak nga agbaligi ni Marvin. Agyamanak, Lolita. Ay, kitaam tinagpanagan ti anak ko. Gapo iti panagsasaukan ka iti. Nakiasawa di na oras. Sana bali, ta na ikasarmot. Saan a pinanawan tinakasikugkan ko, ana? Sa bagay ngam ti ambisyon ko para kan kuana. Kat saan anatumpal. Gaputa saan na kanon amay ulo ti agadal. Ay, sayang. Ita, may san a maestro ni Marvin. Ket ti anak ko met, duan ti anak na. Mababay na kinisuling tunggal agkita kami. Gapo iti insawsawang ko idi. Ngem saan ang nagimula iti sakit tinakam kanyak. To'y pagayam mo, Lolita. Agyaman ak Lolita iti dayto apakasaritaam. Ket ti makonak, saan tayo nga agbilang iti piek adi pa'y napesaan ti itlog ako nata. Sursuruan tayo ti agpakumbaba. Tamas agbaligi ti tao ang napakumbaba, ngam ti tao ang natangig. Buano papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lolita, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikanbiyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Lolita, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley, nangato ti arapaap ko para iti anak ko. Ket gapo siguro iti saan ang nasayat nga aramid ko, iso asaan kumet, anagunod ti baligi. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Lolita, dito programa tayo, Dear Mr. Longley. Kaya't mo asawan anak ko. Si kamanan ti makaawat iti kangatuan apam madayaw ita grade 10 kayo. Wen nana, Ay na, talaga bilibakan ka anak ko. Awan makaagaw kan ka iti dayta a pwesto. Manipod first year kayo, si kalata ti first honor. wen nana, hantay paspas nagkungamin ti panagadal ko. Ay katrumbang laeng anak ko. Kat kayat ko, si kamanan ti makaawat iti kangatuan apam madayaw. Intun agraduar kayon iti senior high. Sige nana, ikarigata. Tapno awan makaagaw kanyak iti dayta pwesto. Anya nga ikarigatan, aramidem anak ko. Bukasta, si kamanan ti mangyokor iti medalya ti anak ta. Ay katuwan alakay. Kasla kayat kumatapadasan na, no niya matirik na ti mangyokor iti medalya. Ay saanan lakay.
Aggagat kalatan nga agtalon. Tapno sa ganaan ta ti panagkolehyon to ti anak ta. Ala, may suti ko nam. Kaya't ko apasikatan ni Suling. Masapol ang napimpintasak to. Kan napimpintas ti badok ng iso. Apay, di anak na ti makaawat iti may kadwa kang atuan na pamadayaw? Wun, iso ti imbaga di anak ta. Urayan niya tar aramidin da di a Marvin, amangagaw iti kangatuan a pamadayaw, saan to ngagbaligi. Apay, akas tamat ang ti bagbagam. Amo ka, umapapal iti anak ta. Ay, dili bagbagam mat bakit. Agpaiso ti bagbagak lakay, mariknak dayta. O, si kamot gayam dayta, Suling. Aywan, Lolita, gumatangak man iti badok. Usarag indon isabit ko ti medalya ni Marvin. Siguro, namnamaam ani Marvin ti makaawat iti kangatuan a pamadayawan niya. Ay, awan ti kasta a panunod ko, Lolita. Noan niya ti kabailan di anak ko, ay katpagyamana. Ulbod, madamdamag ko, apermi kano ti panagpapansin jay anak mo kadagiti maestro, kan maestra iya pagadalan. Kanayon pa'y kano nga agirigalo kadagiti teachers da. Dagiti teachers, ti mangayat agumatang, kadagiti produkto, mi anak nateng. Kat kas panagyaman kumatan, ta maisuro damot anaimbag jay anak ko. Iso asaan kun apabayadan mo dadunga. Tuho, style mo kit dia. Ngam uray anya ter aramido. Jay anak kulat ta ti valedictorian. Ay kat kablaawan ka gapo iti dayta. Sa anak nga umapal, Lolita. Oh, anya manandagita awit mo amapan ijay pagadalan, Marvin. Pagsip-sip mo manan. Ha? Saan, Nana? Ang pahala ti may sa teacher ko na ito eh. Gatangan na kano. Ngam saan mo napabayadan. Uray ibagak asanda na bayadan. Ipilit dalat tamot ti agbayad, Nana. Ay katwan ta saan mo ida magatang. Saan mo apabayadan. Iti kasta, agbalin ka na bang lukadakwada. Saan mo takasta, Nana? Ay na, ibagakan ka Marvin. Saan mo to amartapan di anak ko? Babaan laang iti panangited mo iti regalo kadag iti mamaestram. Amukmut na ita, Nana. Gapot amuk mat. Nalalaing ni Banjing am iti siya. Imbag magtaang mong dayta. Kumusta ngay, anak ko? Awan ka di pa'y imbagada ije pagadalan nyo, no si kamanan ti valedictorian. Nana, awan pa'y ti imbagada. Ngam, kasladyak nam namain na siyak ti valedictorian ita. Ado dagiti exam mi anangat nga to tinaalan ni Marvin ngam iti siya. Anya, amangan mo't no sasauran dakan. Kasano mo ngamin, kat kanayon ti panagregalo ni Marvin kadagiti mamaestrayo. San aday ta ti makagapunanang. Ngam, talaga nga inatiw nak itaatawan ni Marvin. Ay sana mabalin, mapanak agreklamo ije pagadalan niyo, no saan asikat ti valedictorian. Anya, ay saan yung aramidon day tananang, tanakababain. Agparbeng ka bakit? Sana nasayati kastang aramidem. Nasakit tinakam ko lakay. Manipod first year da, ti anak ta ti valedictorian. Itakit din nga graduarda asaan? Kat aminado mo ti anak mo nga inatiw ni Marvin itatawan. Sinaur dalakit di ti anak ko. Mapan ko kasao ti maestro da. Pangasim bakit? Di ka aramid iti pakaybabainan. Kasaok lang mat ti maestro da. Damagak no apay asaan ati anak ta ti valedictorian. Ala, palubusan ka. Nga makisao ka itinasayaan. Apay ngay akas niya, sir. Saan mo ten ati anak ko ti valedictorian? Manang Lolita,
Bimma ba nga mintigrado ni Vanji? Alangan ba't nga iso ti pagbalinan may valedictorian? Unfair mat kini Marvin. Tamo nang inatiw na ni Vanji kadagiti exam. Adayamot kas jay, sir. Kaya't yung asawan, timabad ti anak ko. Kat limaing ni Marvin, kas jay ka de. Ti anak yo ti pagdamagan nyo, manang. Ngam adang amin damag ko nga the boyfriend ti anak yo. Amangan mat no dayjay ti nakadadali ti panagadal na. Anya? Adda boyfriend na, kunam, sir? Nadamag ko lang day tamanang. Saan ko anapanagnagan? Namam muna kano dayjay alalaki. Tadumay dayo da diti pagadalan nga basketball. Pamadakas lang dayta, sir. Amangan mat no sinaoryo ti anak ko. Manang, sana mabalin nga agsaor. Uray kitain nyo amin a test paper da Marvin kan Vanji. Saanan, sir? Sige nga rod, patuloy akon. Sige manang, pasensya na talaga. Ngam awanan ti maaramidan mi para kin Vanji. Gaputa talaga abim maba dagiti grado na. Agpaiso ka di nga da boyfriend mo. Ha? Nakaamon niyo matitidayta, nana. Ken ni Sir Mark, No kasta. Napan kayo, ija opisina na? un ata na panak nagreklamo. Apay pala ang anapan kayo, nanang. Imbagak lang arudan nga inatiunak ni Marvin. Agpaiso ka di nga da boyfriend mo. Kat iso ti makagapo abim mabadagiti gradom. Awan boyfriend ko, nanang. Talaga lang siguro abim mabadag iti grado. Awata mong ti kinapudno bakit? Kanya ngay nga rod. Ti panunutin takit di ita kat ti panagkolehiyo ti anak ta. Sa bagay ngam nakarkaron ati lastog ita ni Suling ken ki anak na. Apay ayang amin napudot ti daram kadakwada. Kat awan mo ti madingar aramiden daken ka. Amok nga papalanda. Anya ngay kumati apalan daken ka. Ti kinalaing ti anak ko iti pagadalan. Kat nalaing mo ti anak na Wan ngam nalalaing latta ti anak ko. Manunot mula dayta, bakit? Saan da ka nga apalan? Unay dayta na panagpapintas mo, Lolita. Ta saan amabalen nga artapan nak ni Suling. Uray valedictorian di anak na. Masapol ang napimpinta sa klapta. Unay kalakit din na yata saan mo akayat agpaatiw. Sigurado adumanon manan aging gatlapayag tingirsina amapan mangisabit iti medal ti anak na. Kanya nga rod ngay, ugali na tamaragsakan mo't iti award ti anak na. Uy, surungkon! Itata nakagraduar kan iti high school. Kaya't ko nursing a kurso ti alaab. Katwan na, nanang. No iso ti kurso na dayo. Madanak to ni iti anak a nurse. Kabalandak nga rod apagadalan, nanang. Ay katigarigatan mi anak ko. Ni nga ta Suling. Pagadalan na mga tatay anak na. Wen, nanang. Kinamaestro ka nung natikayat ni Marvin. May mayat at tinapilik a kursom. Nay, si kamot ti masabat ko, anak kaukod itinuang Marvin. Kunak man no agad adal ka. Nagsagdang akpailaan, nana. Awan namin usarak nga agada. Agot nung kami pay. Sa agtuloy nga agadal. Day takot ti maganab yun. Ita, saan ka na makaadal? Nana, apay ka di akas lang nasakit tinakam yung kada kami. Awan mo madingar aramidan mi kada kayo Gaputaam mo nga daapal yung kada kami. Idi pa'y high school kayo ken ni Vanji. Kayat mo nga artapan ti anak ko. Aging ga nagbaligi ka. Nana, saan ko nabasol? Nubim mabadag iti grado ti anak yo. Di ko namkit de. Nagbaligi ka asimip-sip kadagiti mamaestrom. Sige, nana. Labsan kayo pay. Adu pay ti aramida.
Anya ngay ita, saan mo matla kabailan a pagtuluyan ti anak mo? Agtuloy tumutla ang ano makaurnong. Dayta, ti makuna a karma. Ay, jak amukan ka no anya ti ibagbagam Lolita. Nagsardang jay anak mo. Jay anak ko, agtultuloy iti panagadal na. Kat iti saan a mabayag, may santon anaan-anay aners. Ay, kat kablaawan ka. Maragsakan nakparakan ka. Maragsakan ka? Wano permi nga apal mo. Ibagak manen ka, Lolita. Awan ti apalakan ka. Sa anak ama nagapal a tao. Si Mardang matgayam ni Marvin ang nag-eskwela. Amoyo mat nga awan katulungan dananang. Sana kas kada tayo nga adda ni tatang. Gunggunada kit di. Apay kadi akas ti panagsasauyo nanang. Gapo taging gaita. Nasakit pa ila ang tinakam ko iti panangabak na ka. Apay adiyo pa'y lamalipatan ti may papan iti day taabanag nanang. Lipatan yun day dyan. Ay, saan ko ang malipatan? Ala, igaad mo kit di ti agadan. Ta ipakita ta kadakwada ang nalaleng ka. Kan adayo ti maragpat mo ngem ni Marvin. Apay nga ta ako na ti anak mo, ama ditirik nana. Saan mo't nga gurigor lakay? Naglangan ng adi na oras. Abang ano na banog lahing. Barang numayatan tirik nana yung bigat. At mabanay nag-eskwela. Ay, wan nga rod. Sayang ti maadal da itangal daw mo sana sumrag. Bumawin tulat ta ah. Malang tailutwak iti naimas asidaan. Tapno daras pumigsa. Nagimas lang arudan ti linutok amasida. Ngam ko nam asaan kalata makapangan. Talaga ama di nanang. Rurusukan ako. Ah, Sos. Madin sa daytoyin na pakat. anya ti kayat mo asawan lakay. Kasaritam ti anak mo. Ang mga numet mo aginaw. Anya, sana mabalin. Agpudno ka man kanyak, Vanji. Masikog ka kadi. Nanang, sandak kumakaungat. Ngam, nailawan kami ka ni Jasper. Asino day ta, Jasper? Namabok pa na ang edi high school kami, nanang. No kasta. Agpaiso jay imbaga ti maestro yu idi kanyak. Nga adda boyfriend mo. Wala nang kat pakawanandak ko ma. Talaga saan ko na mayulo ti agadal. Makiasawa aklaangan. Anya? Amo mata ni Jasper ama si Kugak. Kat nako na nangagkasar kami. Oh, nakapasyar kayo, mayat manang. Kayat ko ti dumawat iti pasensya kada kayo, sir. Para itian niya. Para iti naisawsawang ko iti. Agpay sugayam nga dan kaayan ayat ti anak ko. Kat iso ti makagapo asaan nan amay pasnat ti agadal. Ket, kumusta ita ni Vanji, manang? Agkasaran, sir, tamasikugan. Kat no adapan nakabalin na, may saka kumaaninong iti panagkasarda. Ay, anyan dagiti ubing ita. Ay kat sige amanan. Maragsa ka na. No kayat dak nga alain aninong inton agkasarti anak yo. Kaya't ko kumatiagkid daw iti pamakawan kan ka, Soleng. Imbag pa'y kan ka. Tamay sa tawan laangan, maestron ton ti anak mo. Ay na, pagyamanak launay numapasamak dayta, Lolita. Sabay ko mga agpaiso, tamakalpas ti anak ko. Saan nga imposible dayta? Gaputagpada kayo anasimple. Patsyak nga agbaligi ni Marvin. Agyamanak, Lolita. Ay, kitaam tinagpanagan ti anak ko. Gapo iti panagsasaukan kay di. Nakiasawa di na oras. Sana bali, tanay kasarmot. Saan a pinanawan tinakasikugkan ko, ana? Sa bagay ngam ti ambisyon ko para kankwana. Kat saan anatumpal. Gaputa saan na kanon amay ulo ti agadal. Ay, sayang.
Ita, may san a maestro ni Marvin. Ket ti anak ko met, duan ti anak na. Mababay na kinisuling tunggal agkita kami. Gapo iti insawsawang ko idi. Ngem saan ang nagimula iti sakit tinakam kanya. To'y pagayam mo, Lolita. Agyaman ak Lolita iti dayto apakasaritaam. Ket ti makonak, saan tayo nga agbilang iti piek adi pa'y napesaan ti itlog ako nata. Sursuruan tayo ti agpakumbaba. Tamas agbaligi ti tao ang napakumbaba, ngam ti tao ang natangig. Buano papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lolita, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Baglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Mercy, manipod Quirino, Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley, siya ti mababain iti aramiden ni nanang. Ngam no dillawak saan met ngagpaabak. Buano papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mercy dito programa tayo. Dear Mr. Longley. Kaano lang ang nakagatang ni nanang iti cellphone na touchscreen. Ngam adamat ang Facebook na. Naglakamat ang nakasursuro. Ang mga no damat nang isurukin ko na Adda talaga Dagiti kakadwa na bakit nga agsumsumba. Ay kat isumot laeng saan mon samet ngamin nga insuruan, idi agpapaisuro, idi nagpasuro ni di sa bali. Kasano ang masuruak nga kat adayo matibalay tayo itibalay da. Sano umay agpasuro, mairanamot nga dararamido. Inton bumaybayag, saan tulangan nga ag-Facebook ti kabalan ng aramiden. Basta saan lakit di amang ibabain ang kadagiti ipupos na. Sigurado ang makangkanyak dayay. Si Kamat. Anya kumamat nga iti ipost na nakababain. Anya nga iti amok, ang mga nointon madamdama, adda ka inaram na iti Facebook. Napay, dakas ka di kat balo mayet. Ay orepay, bakutan, alangan amak inaram pay laang. Si kamot gayam ti masabat ko, Marcy. Apay, adda Facebook ni nanang mon? Aywan manang, nakagatang ngamin iti cellphone na. Naalan sa ngamin ni Edwin J. bonus na, kat inikan na ni nanang iti igatang na iti cellphone na. Ay, nag-friend request ngamin kanya. Kunak, no saan nga iso? Nga di kinitak dagiti nakapost na dawan na. Ay iso mat gayam. Saan na pa'y unay akabisado tadamdamo na mati ag Facebook. Sapay dagiti fitted tibado na. Kasla saan abakbakutan. Ay sige manang Wilma, labsan ka pa'y tagdardarasa. Umayak man, Marsay. Hindi kayo magayam nanang. Aday bagayo. Awan. Umayak mo lang pa siya, Ken idamag ko man no kasano ti ag-reply kadagiti comment da dito'y post ko. Kitain nyo ti panagpopos man nanang. Tadyay mayat mo't ati iposyo. Ay, maya mo dagiti post ko. Apay, madiaya. Nasabat ko ngamin ni Manang Wilma. Katkatawaan na dagiti posyo. Tana ibakat kano ti figura yung. Kasla kano saan kayo abakbakutan. Nagalas kat ti ibagbagan day jay awilma. Anya ngay ti madi ijay ken nakabado akmat. Isu na laang ta fated ti badok. Umapalkit dia takas labalye na mga men.
Di na pa'y may post ti bagina. Jay laro pa na ti ipopost na. Takasanaw, mabain siguro ang makita na ti bagina akas lababoy. Hay, jak nga rod kaya at nga damangkat katawa kada kayo. Siyak ti mababain nanang. Ay kasong batang ngamin idaa. Ay sus nanang, jak la kaya ti makisinsin nung bat di tadaldalan. Nanang, itay gimata nga kay J-Store iti inuma. Nang nagkuha ni Lola ti pagtutungtungan dagiti standby ababakat. Ha? Anya nga iti bagbagada. Nanang, nakita yo ka din ti bagbagada ang nag-tiktok ni Lola? Ha? Ni, saan pa'y mga adaya? Ti bagbagada. Di na magdantupay no siyak di apo ko na. Kat anya nga iti kinunam. Wan ko na. Kat day jay, agkakatawa da. Damdamagon da nga rod. No nabuya kon ti tiktok ni Lola. Kat anya nga iti imbagam. Saan pa'y kunak? Kat kunada abuya ak ka no. Taanawa ak ni Lola. Ay, unay matan ni nanang aya. Apay ngamin nga ag-tiktok. Sapay siyak ti mababain no adda kakasta amang mangag ko. Ay, siyak ti mababain iti aramiden ni nanang. Taapay manan. Kat katawaan damot dagiti post ken TikTok na nga ipopos na. Asino ti mangkat katawa? Ay kat dagiti chismosa, akaaruba. Awan mat da kas nakadagiti post na. Tamakit-kitak mat. Adun to pa ti views na. Siyak nga rod ti mababain no kas jay akat katawaan da. Bayam dagita at chismosa. Apal dala ang dayta. Agri-reels man mutan ni nanang. Kumkumpurmi manin ti maipupusnan. No saan nga agsalsala, aglutluto, kano anya pa'y dita. Kat isumat ti pakaragsakan na Bay-bay, amlat ta. Inton madamdama, addaman pakadilawan na ditan. Tinapateg, awan madi nga ipopost na. Kasaok tulat ta nga isardeng nan ter aramidan na. Apay pagsardengan. Kat bagay nan tupay ti agsala. Ado ti views na. Angam kita dagiti comments. Addamot laang mangdildilaw kan kuana. Saan amaliklikan dagiti bashers? Kasta talaga ti social media. Talagan samot asaan mo ama anawa jay inam Mersey. Baybay akon Taan niya ngay nga rod no iso ti pagragsakan na. Sa bagay, pinapuskulan laang matiro pa dayta. Idi imbagak ti imbagam kan kuana abakbaketan akas jay ti post na. Nagungot. Kinunana, umapal ka kano. Gaputa saan ka makapag-post iti kasjay aladawam. Tabalye na ka kano. Rupam laang kano ti ipopost mo. Tamabain ka iti bagim akas kalakano baboy. Anya, ay nagloko ni nanang mo? Apay nga nga imbagam pay laang matimbaga? Una, tabarang no agsardeng. Ngam saan mo ta nakaungot kit di. Apay akas tati lang nga masimbangpet. Bakit? Ay, talaga ang nakababain Danilo. Ninanang matan ti pagsasaritaan dagiti tricycle driver. Anya ti bagbagada. Ay, puro madi ti bagbagada. Kababain ka no tabakbaketanan. Kan saan ko kano paymot nga anawaan? Unay lakit din dagita at tao aya. Anya aya ti pakasikuran da iti aramiden ni nanang. Ang mga numapal dalaang Basta, kasaok ni nanang. Pasardengag iti aramiden na. Sana si katimapan makisao. Ang mga nukagura na kaninanang mo. Ni Edwin latan ti ibaon mo ang makisao kininanang. Ta isumet tinangtad iti inggatang na iti cellphone. Nakaumay kamot manang. Anya ti bagam. Pangaasiman ading ko, sikat ti makisaokin ni nanang. Tatalaga asaan kon ang mairusok ti bagbaga dagiti tattao. Ti maipapan iti panag-FFB na. Ay katanya pa nga marunawak nga rod iti bain, tunggal rumwarak. Iso apang nga asim man, tasika ti makisaukan ko na. Alaman langan. Padasak nga ron apagsardangan ni nanang iti panag-Facebook na. Ngam no saan nga agsardan, awan maramidan ta. Ay,
Anya nga taaya ti aramidan ta, tapno agsardeng ni nanang. Awan matkit di ti madi iti araramidan na. Ngam no apay asang kadilaw da. Jak man ang mo. Siyak pa'y mo't ti babalawan da. Apay kano adyak man la mabagbagaan ni nanang. Apay nusong batam idan. Ibagam nga awan matdakas nga araramidan ni nana. Ay naading ko amumot asa anak analaing amakisinong bat. Agtaltal na aklaang. Ang mga numakisinong batak kat maabakak pa'y. O di ad-adan ang maibabaina. Alang aron manang. Padasag akasarita ni nanang. Apay, asinaw dagiti mang dildilaw kanyak. Ibagam, tasyak ti makisinong bat kadakwada. Ay nananang baybayan yun. Ang mga nukumarkaro lang. Ay sana mabalintikas tangar aramidan da. Awan aramidag kadakwada, ngam adaw ti sauday di likoda. No umapal da, di agpost da mat. Umapal da nga main tanapintas ti bagay kuray bakita kaon. Kapoy ti kanayon ko pa nagsumsumba. Wen nanang, ngambay anyon adagiti ubing ti agpost iti kakasta. Apay, adda patakaran ay ti Facebook para ubing laang ti ag Facebook. Awan ba't ti linabag ko abatas marsay. Iso adinak ko maibain. Bayam, posak man iti patama kadagita nga agsasaw iti likliko da. Ngam nanang, ang mga nukumarkaro lang. Apay kumaakumaro ako nam. Naapal ngamin dagita tattao. Ado ngamin ti followers kun ka. Adaw ti mayat amang buya kadagiti ipopost ko. Ket, ada pa yan nagpasurwak. No kasano ang makakwartaak babaen iti pa nagpo-post ko. Anya? Iso apag-aasim marsay. Dinak dildilawan. Tauray ang yati aramidan niyaw sa andak ang mapagsardang. Awang madakas nga aramidag kunak manan. Paymayatan ati kastoy nga aramidag. Ngam kas kada giti daduma dita nga agsugal kas kada agbisyaw ti amuda nga aramidag. Nakitam ka din to'y nagatidog apos ni nanang. Saan pa'y? Anya day kaya? Patama mo't kadagiti mang dildilaw kan ko ana. Kat ado pa ti nag-comment nga umanugot di ta kapanunutan ni nanang. Anya aya timbagbaga na di tapos na. May mayat ka nun ti ag-post iti videos na. Ngam tayo makichischismis, wenno agbisyo, kasla dagiti daduma. Nga arig na lasaan dan a makadigos, gapo iti kasusugal da. Eh, sa bagay mo't kit di adda punto ni nanang. Wen, tasaan mo't akasla ka dagiti daduma di ta nataengan. Ang nakabikini dalaeng agsalsala. Ni nanang, kat saan mo't akasta? Nasaya at mo't ti panagbalbado na. Wen mo't kit di ngam siya nga rin ti mababain. Parang agsardeng danton gapo iti da ito nga impost ni nanang. Kumusta ka ngayon ako? Ada ka di pa'y mangmangag mo at chismis may papan kadagiti post ni nanang? Awan mata nanang. Sabali ti mangmangag ko ita. Anya nga iti mangmangag mo? Nagado ka nun ti followers ni Lola. Ken ado ti views na. Ken amangan ka nun wag suswildon. Kasta? Mabalin ka di nga agsweldo babaen laang iti pa nagpo-post na iti Facebook? Katuan mat. Basta ado ti agbuya iti post mo. Kasta ya. Ay, damagag tuman kin ni nanang no addan masusweldo na. Nakaumay ka matading ko. Ada ka di ibagam. Umay ko lang kumustaan. No adda pay laang chismis amang mangag mo may papan ka ni nanang. Tay di kinasaritak ni nanang. Talaga, asaan ko ang mapagsardeng. Nagsardeng mat anaming pinsan ti chismis, manipod nagpost ni nanang, kat ado ti kimmampikan kwa na. Nagadumat nga agpaiso ti friends ni nanang iti Facebook. Katjak pa'y am-am mo ida. Uray siyak nga rod, jak mat am-am mo dagiti agkom-comment ka dagiti post na. Amangan mo nalaing amakigayam ni nanang. Siguro kan ado mat ti mayat ka dagiti ipopost na. Sa bahagay Ken, uray mo ngamin bakatan ni nanang. Nalaing pa'y lang agsala. Kano iso kano nga rod ti dancer da iti eskwelaan da iti kaubingan na pay. Nanang,
nagpaiso ka diti imposyo iti Facebook ang nagsweldo kayon? Wan, anak ko. Basit lang. Ngamay na, maragsakan na kaon. Dumakkel tupay na jay no nagagatak lakit di post. Ay kat nasaya at angarod, tada naganab yu iti day tangar aramidan nyo. Imbag laki, di tayo tultuloy ka. Oray pagsarsar dengan nakiideng. Ay napasensya kayon ananang. Diyak ngamin kayat ti makangag iti saan anasaya at may papankada kayo. Nakita mo ka din tipos ni Will, makaruba tayo. Saan madlakay? Apay aya. Kat madamat post ng agsalsala. Ha? Ang mga no nakita na ti post ni nanang anag sweldo iti Facebook. Iso nga umapal na. Ay, kundi dilaw da idi. Ita, arami din damat nga rod. Ay, kasta siguro dagiti tao ang naapal na kay. Di namat nga rod bagay ti agsala. Ita, si kamot tanti mangkat katawagan ko na. Diyak nga rod malapdan ti agkatawa, bakit? Tapulos mo't adi na bagay ti agsala. Ita, standa nakat katawaan ni nanang ko, Mr. Lonely. Apalandan, ken tultuladan da pa yan, dagiti aramidan na iti Facebook. To'y pagayam mo, Mercy. Agyaman paga Mercy, iti dahito apakasarita kati makonak, awan ba't nagpaiso ti madingar aramidan ni nanang mo. Basta lakit di ammo tayo, ti limitasyon tayo, iti panagusar, iti Facebook. Saan laing apara kadag iti ubing ti Facebook? Naramid da ita, para kada tayo amin. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Mercy, manipod Quirino Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely, inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Kan sound effects Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Agaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga hintay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Mercy, manipod Quirino Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Siya ti mababain iti aramidan ni nanang. Ngam no dilawak saan met ngagpaabak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mercy dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kaano lang ang nakagatang ni nanang iti cellphone na touchscreen. Ngam adamat ang Facebook na. Naglakamat ang nakasursuro. Ang mga no damat nang isurukin ko na Adda talaga Dagiti kakadwa na bakit nga agsumsumba. Ay kat isumat laing saan mon samat ngamin nga insuruan, idi agpapaisuro, idi nagpasuro ni di sa bali. Kasano ang masuruak nga kat adayumat ti balay tayo iti balay da. Sano umay agpasuro, mairanamot nga dararamido. Inton bumaybayag, saan to langan nga ag-Facebook ti kabalan ng aramidan. Basta saan lakit di amang ibabain kadagiti ipupos na. Sigurado ang makangkanyak dayay. Si Kamet. Anya kumamat nga iti ipost na nakababain. Anya nga iti amo, ang mga nointon madamdama, adda ka inaram na iti Facebook. Napay, dakas ka di kat balo mayek. Ay oray pay, bakutan, alangan amak inaram pay laang. Si kamot gayam ti masabat ko, Marcy. Apay, adda Facebook ni nanang mon? Aywan manang, nakagatang ngamin iti cellphone na. Naalan sa ngamin ni Edwin J. bonus na, kat inikan na ni nanang iti igatang na iti cellphone na. Ay, nag-friend request ngamin kanya. Kunak, no saan nga iso? Ngami di kinitak dagiti nakapost na ladawan na.
Isumat gayam. Saan na pa'y unay akabisado tadamdamo na matiag Facebook. Sapay dagiti fitted tibado na. Kasla saan abakbakutan. Ay sige manang Wilma, labsan ka pa'y tagdardarasa. Umayak man, Marsay. Da kayo magayam nanang, aday bagayo. Awan. Umayak mo lang pa siya, Kan idamag ko man no kasano ti ag-reply ka dagiti comment da dito'y post ko. Kitain nyo ti panagpopusyo man nanang, tajay mayat mo't ati ipusyo. Ay, maya mo dagiti post ko. Apay, madiaya. Nasabat ko ngamin ni Manang Wilma. Katkatawaan na dagiti posyo. Tana ibakat kano ti figura yung. Kasla kano saan kayo abakbakutan. Naa, nagalas kat ti ibagbagan day jay awilma. Anya ngay ti madi ijay ka nakabado akmat. Isu na laang ta fated ti badok. Umapalkit dia, takas labalye na mga men. Di na pa'y may post ti bagina. Jay laro pa na ti ipupost na. Takasanaw, mabain siguro ang makita na ti bagina akas lababoy. Hay, jak nga rod kaya at nga damangkat katawa kada kayo. Siyak ti mababain nanang. Ay kasong batang nga min idaa. Ay sus nanang, jak la kaya ti makisinsin nung bat di tadaldalan. Nanang, itay ginmata nga kay J-Store iti inuma. Nang nagkuha ni Lola ti pagtutungtungan dagiti tambay ababakat. Anya nga iti bagbagada. Nanang, nakita yo ka din ti bagbagada ang nag-tiktok ni Lola. Saan pa'y mga adaya? Isunti bagbagada. Di na magdantupay no siyak di apo ko na. Kat anya nga iti kinunam. Wan ko na. Kat day jay, agkakatawa da. Damdamagon da nga rod. No nabuya kon ti tiktok ni Lola. Kat anya nga iti imbagam. Saan pa'y kunak? Kat kunada abuya ak ka no. Taanawa ak ni Lola. Ay, unay mutan ni nanang aya. Apay ngamin nga agtiktok. Sapay siyak ti mababain no adda kakasta amang mangag ko. Ay, siyak ti mababain iti aramidan ni nanang. Taapay manan. Katawaan damot dagiti post ken TikTok na nga ipopos na. Asino ti mangkat katawa? Ay kat dagiti chismosa, akaaruba. Awan mat da kas nakadagiti post na. Tamakit-kitak mat. Adun to pa ti views na. Siyak nga rod ti mababain no kas jay akat katawaan da. Bayam dagita at chismosa. Apal dalaan dayta. Agri-reels man mutan ni nanang. Kumkumpurmi manin ti maipupos nan. No saan nga agsalsala, aglutluto, kano anya pa'y ditan. Kat isumat ti pakaragsakan na Bay-bay, amlat ta. Inton madamdama, at daman pakadilawan na ditan. Tinapateg, awan madi nga ipopost na. Kasaok tulat ta nga isardeng nan ter aramidan na. Apay pagsardengan. Kat bagay nan tupay ti agsala. Ado ti views na. Ngam kita ang dagiti comments. At damot laang mangdildilaw kunkwana. Saan amaliklikan dagiti bashers? Kasta talaga ti social media. Talagan samot asaan mo ang maanawa jay inam Marsay. Baybay akon Taan niya ngay nga rod no iso ti pagragsakan na. Sa bagay, pinapuskulan laang matiro pa dayta. Idi imbagak imbagam kan kwa na abakbaketan akas jay ti post na. Nagungot. Kinunana, umapal ka kano. Gaputa saan ka makapag-post iti kasjay aladawam. Tabalye na ka kano. Rupam laang kano ti ipopost mo. Tamabain ka iti bagim akas kalakano baboy. Anya, ay nagloko ni nanang mo? Apay nga nga imbagam pay laang matimbaga? Wala, tabarang no agsardeng. Ngam saan mo ta nakaungot kit di. Apay akas tati lang ang masimangpet. Bakit? Ay, talaga ang nakababain Danilo. Ninanang matan ti pagsasaritaan dagiti tricycle driver. Anya ti bagbagada. Ay, puro madi ti bagbagada. Kababain ka no tabakbakatanan. Kan saan ko kano pay mo't nga anawaan?
Unay lakit din dagita at tao aya. Anya aya ti pakasikuran da iti aramiden ni nanang. Ang mga numapal dalaeng Basta, kasaok ni nanang. Pasardengag itar aramiden na. Sana si katimapan makisao. Ang mga nukagura na kaninanang mo. Ni Edwin latan ti ibaon mo ang makisao kininanang. Ta isuma tinangtad iti inggatang na iti cellphone. Ni, nakaumay ka matmanang. Anya ti bagam. Pangaasiman ading ko, sikat ti makisaokin ni nanang. Tatalaga asaan kon ang mairusok ti bagbaga dagiti tattao. Ti maipapan iti panag-FFB na. Ay katanya pa nga eh. Marunawak nga rod itibain, tunggal rumwarak. Iso apang nga asim man, kasi kati makisaukan ko na. Alaman langan. Padasak nga ron apagsardangan ni nanang iti panag-Facebook na. Ngam no saan nga agsardan, awan maramidan ta. Ay, anya nga taaya ti aramiden ta, tapno agsardeng ni nanang. Awan matkit di ti madi iti aramidan na. Ngam no apay asang kadilaw da. Jak man mo. Siyak pa'y mo't ti babalawan da. Apay kano adyak man la mabagbagaan ni nanang. Apay no sumbatam idan. Ibagam nga awan matdakas nga aramidan ni nanang. Ay naading ko amumot asa anak analaing amakisinong bat. Agtaltal na aklaeng. Ang mga numakisinong batak kat maabakak pa'y. O di ad-adan ang maibabaina. Alang aron manang. Padasak ang kasarita ni nanang. Apay, asinaw dagiti mang dildilaw kanyak. Ibagam, tasyak ti makisinong bat kadakwada. Ay nananang baybayan nyo. Ang mga nukumarkaro lang. Ay sana mabalinti kas tangar aramiden da. Awan aramiden kadakwada. Ngam adaw ti sauday ti likoda. No umapal da, di agpost damat. Umapal da nga main tanapintas ti bagay kuray bakita kaon. Kapo iti kanayon ko pa nagsumsumba. Wen nanang, ngambay anyon adagiti ubing ti agpost iti kakasta. Apay, adda patakaran ay ti Facebook para ubing laang ti ag Facebook. Awan ba't tilinabag ko abatas marsay. Iso adinak ko maibain. Bayam, kaagposak man iti patama kadagita nga agsasaw iti likliko da. Ngam nanang, ang mga nukumarkaro laang. Apay kumaakumaro ako nam. Naapal ngamin dagita at tao. Ado ngamin ti followers kun kat. Adaw ti mayat amang buya kadagiti ipopost ko. Kat, ada pa yan nagpasurwak. No kasano ang makakwarta ak babaed iti pa nagpo-post ko. Anya? Iso apag-aasim barsay. Dinak dildilawan. Tauray anyat yar aramiden yaw. Sa andak ang mapagsardang. Awan madakas nga aramidag kunak manan. Paymayatan ati kastoy nga aramidag. Ngam kas kada giti da duma dita nga agsugal. Kas kada agbisyaw ti amuda nga aramidag. Nakitam ka din to'y nagatidog apos ni nanang. Saan pa'y? Anya day kaya? Patama mo't kadagiti mang dildilaw ken kuana. Ket ado pa ti nag-comment nga umanugot di ta kapanunutan ni nanang. Anya aya timbagbaga na di tapos na. May mayat ka nun ti agpost iti videos na. Ngem tayo makichismismis, wenno agbisyo, akasla dagiti daduma. Nga arig na lasaan dan a makadigos, gapo iti kasusugal da. Ay, sa bagay mo't kit di adda punto ni nanang. Wen, kasaan mo't akasla ka dagiti daduma di ta nataengan. Ang nakabikini dalaeng agsalsala. Ni nanang, kat saan mo't akasta? Nasaya at mo't ti panagbatbado na. Wen mo't kit di ngam siya nga rin ti mababain. Parang agsardeng danton gapo iti da ito nga impost ni nanang. Kumusta ka ngayon ako? Ada ka di pa'y mangmangag mo at chismis may papan kadagiti post ni nanang? Awan mata nanang. Sabali ti mangmangag ko ita. Anya nga iti mangmangag mo? Nagado ka nun ti followers ni Lola. Ken ado ti views na. Ken amangan ka nun wag suswildon. Kasta? Mabalin ka di nga agsweldo babaen laeng iti pa nagpo-post na iti Facebook? Katuan mat. Basta ado ti agbuhi ay ti post mo. Kasta ya. Ay, damagag tuman kin ni nanang no addan masusweldo na.
Naumay ka matading ko. Ada ka di ibagam. Umay ko laang kumustaan. No adda pay laang chismis amang mangag mo maipapan ka ni nanang. Tay di kinasaritak ni nanang. Talaga asaan ko ang mapagsardeng. Nagsardeng mat anaming pinsan ti chismis. Manipod nagpost ni nanang. Kat ado ti kimampikan kwa na. Nagadumat nga agpaiso ti friends ni nanang iti Facebook. Katjak pa'y am-am mo ida. Uray siyak nga rod. Jak mat am mo dagiti agkom-comment ka dagiti post na. Amang ano nalaing amakigayam ni nanang. Siguro kan ado mat ti mayat ka dagiti ipopost na. Sa bahagay Ken, uray mo ngamin bakatan ni nanang. Nalaing pa'y lang agsala. Kano iso kano nga rod ti dancer da iti eskwelaan da iti kaubingan na pay. Nanang, agpaiso ka di ti imposyo iti Facebook ang nagsweldo kayon? Wan, anak ko. Basit lang. Ngamay na maragsakan na kaon. Dumakkel tupay day jay no nagagetak lakit di ngagpost. Ay kat nasaya at ang arod, tada naganab yu iti day tangar aramidan nyo. Imbag laki, di tayo tultuloy ka. Oray pagsarsar dengan nakiideng. Ay napasensya kayon ananang. Diyak namin kaya ti makangeg iti saan anasaya at may papankada kayo. Nakita mo ka din tipos ni Will, makaruba tayo. Saan madlakay? Apay ayan. Kat madamat post ng agsalsala. Ang mga no nakita na ti post ni nanang anag sweldo iti Facebook. Iso nga umapal na. Ay, kundi dilaw da idi. Ita, aramidin damat nga rod. Ay, kasta siguro dagiti tao ang naapal na kay. Di namat nga rod bagay ti agsala. Ita, si kamot tan ti mangkat katawagan ko na. Jak nga rod malapdan ti agkatawa, bakit? Tapulos mo't adi na bagay ti agsala. Ita, standa nakat katawaan ni nanang ko, Mr. Lonely. Apalandan ken tultuladan da pa yan dagiti aramidan na iti Facebook. To'y pagayam mo, Mercy. Agyaman nakpaga Mercy iti daytoy apakasarita ket ti makunak, awan ba't nagpaiso ti madingar aramidan ni nanang mo. Basta lakit di ammo tayo, ti limitasyon tayo iti panagusar iti Facebook. Saan laeng nga para kadag iti ubing ti Facebook? Naramid dayta, para kada tayo amin. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Mercy, manipod Quirino, Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Kan sound effects Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.